party kwtalo kaisa joining program. Tini o joining program o, o amchaini IPFT tei CPM khlainai borok bubagrani logi o rina bagwi phaijak. Tini 26 family ni 71 voter tini Tipra Motha o borok join ri phaikha. Tei tini nokni bisingtwi omono sanani muchungo sudu o jaga ya, sudu Notun Bazar o simi ya. Tripura haste o kwrwng kwrwng jaga o no omo hai joining program choliwi tongo. Chwng tini o joining o phainai rok jotono no khakchangma tei hamjakmung tei borokno lamsokma program tei borokno chwng khabai kubui no lamsok.